Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ballagha risalata wa adal amanah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Tuan-puan muslimin dan muslimat jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada tengah hari ini kita dapat dipertemukan sekali lagi di atas taufik dan hidayahnya untuk kita menyambung perbincangan kita, dan kehadiran anak pada tengah hari ini adalah menggantikan Ustaz Najmi yang tak dapat hadir, dan anu pun mohon maaf mungkin minta habis awal sebab ada ceramah dekat UMW Toyota di section 15. Tapi anda minta tangguh dalam 15 minit, patutnya pukul 1 suku, jadi tak boleh lambat sikit, nanti habisnya pun lambat. Baik, jadi pada pertemuan kali ini kita akan sambung ceramah pada hari hari Kamis. Baik, kita berbicara tentang takwa sampai huruf apa? Sekarang yang kedua, huruf qaf. Qaf maknanya qanaah. Baik. Qanaah dalam bahasa Arab maknanya berpada atau bersederhana. Ya? Itu qanaah sudah kan? Sudah. Belum buat qanaah. Sudah, sampai apa qanaahnya? Baik. Sekarang kita sambung sedikit qanaah nih. Ya. Qanaahnya kita sambung sedikit. Baik. Sekarang bagaimana cara kita nak hidup qanaah? Cara untuk mendapatkan hidup yang lebih qanaah. Qanaah ini ya akan dapat kita rasa. Cara yang kita kena buat ya agar kita hidup ini lebih qanaah. Ya. Yang pertama dengan memperbanyakkan syukur. Kalau tuan-puan nak jadi orang yang qanaah, cara yang tuan-puan buat, banyakkan hidup bersyukur, insya Allah qanaah. Orang yang tak qanaah biasanya orang yang kurang syukur. Orang yang kurang syukur biasanya tak berapa qanaah. Tuh. Jadi cara untuk mendapatkan sifat qanaah, bersederhana, berpada dengan apa yang ada, memadai seadanya. Langkah yang pertama, kita kena membanyakkan syukur. Tak kira dalam isu apapun. Kalau puan-puan, tuan-tuan nak qanaah, syukur banyak. Kalau syukur banyak, Allah bagi qanaah. Dia otomatik. Yang pertama. Yang kedua, ya. Yang kedua, untuk qanaah. Yang kedua, dengan cara kita berusaha. Kita hidup qanaah bukan dengan diam. Qanaah ini kita dapat rasa dengan usaha. Tuh, tak apalah. Allah dah bagi macam ni, terima je lah. Tak boleh. Kita dah usaha, tapi itu yang ada baru qanaah. Jadi langkah yang kedua, syukuri dulu. Yang kedua, usaha. Tuh. Bukan kita qanaah diam je lah. Ustaz kata qanaah ni terima apa adanya, tak apalah. Jadi orang miskin pun tak apa. Dah takdir Allah jadi orang miskin. Itu bukan qanaah, mengong. Ya. Usaha. Yang ketiga,
untuk menjadikan diri kita ni hamba yang qanaah, untuk menjadikan kita manusia yang qanaah. Yang ketiga, banyakkan kita berdoa kepada Allah. Qanaah bukan dengan diam. Ya. Untuk menjadikan kita manusia yang qanaah dengan kita membanyakkan berdoa kepada Allah. Doa pada Allah, mohon pada Allah agar kita jadi orang yang qanaah. Yang ketiga, ya. Kemudian yang keempat, ya. Yang keempat, untuk menjadi orang yang qanaah. Yang keempat, jangan menjadi orang yang pemilih. Bagaimana langkah untuk mengajar kita menjadi manusia yang qanaah? Yang keempat, jangan menjadi orang yang pemilih. Dalam kurung, jangan cerewet. Kadang-kadang kita ini tersiksa bukan pasal apa, pasal kitanya cerewet, pasal kitanya pemilih. Ya, selektif itu bagus, cerewet itu tak bagus, songel lagi tak bagus. Untuk menjadi kita hamba yang qanaah, untuk menjadi kita hamba yang bersederhana, untuk menjadi kita hamba yang tidak pemilih, untuk tidak banyak kerena, itu dia yang keempat. Kemudian yang kelima, apakah langkah untuk menjadikan kita, ya, orang yang qanaah? Ya, yang kelima, jangan terlalu haloba, jangan terlalu tamak dengan apa yang dimiliki orang lain. Ya, jangan terlalu tamak, jangan terlalu haloba, jangan terlalu berkeinginan dengan apa yang dimiliki orang lain. Apa itu orang? Tuh, kadang-kadang kita ni apa orang ada, kita ni rasa walaupun kita tahu yang kita ni tak mampu, tapi kadang nak juga. Biasanya hilangnya sifat qanaah sebab kita tidak ada rasa, ya, bersyukur. Jadi apa? Apa yang ada pada orang kita nak. Kalau cara tu mampu, caranya betul, dipersilahkan. Kadang-kadang cara yang dibuat dengan cara tak betul. Baik itu qanaah lawannya tamak. Tamak kebalikannya qanaah. Untuk menjadi kita manusia yang qanaah, jangan tamak dengan apa yang dimiliki orang lain. Tak apa orang lain. Itu pasal prinsip qanaah yang disebut di dalam hadis Nabi, "Ungdur ila man asfala minkum wala tangdur ila man a'la minkum." Pandanglah apa yang ada di bawah kamu, jangan kamu pandang apa yang ada di atas kamu. Jadilah kamu orang yang qanaah dalam hidup kamu. Nah, jadi orang qanaah senang aja. Tengok orang di bawah kita. Iya. Hadis Nabi yang lain, "Laisal ghina an kasratil mal, walakinal ghina ghina nafsi fil qalbi." Bukan yang namanya orang kaya, orang yang berlimpah dengan harta. Tetapi orang yang kaya adalah orang yang cukup merasa selesa dengan apa yang ada. Tuh, pepatah dalam hidup. Kalau tuan-puan jadi orang kaya, sekarang tuan-puan boleh jadi kaya. Apa? Cukup dengan apa yang ada, kayalah kita. Tapi orang yang kaya masih kurang dengan apa yang ada, dia miskin dengan kekayaan yang ada. Itu prinsip dalam Islam. Iya. Tuh. Jadi dua prinsip. Kalau nak jadi orang qanaah, pandang ke bawah, kita jadi orang yang qanaah. Kan mudah. Apa sekarang? Dalam isu kereta, katalah yang paling top kereta dekat mesin niaga ni. Apa contohnya? Yang paling mahal lah, Porsche contohnya. Yang ada Porsche, alhamdulillah. Ferrari contohnya. Kalau ada lah kan. Alhamdulillah, kereta aku ni Ferrari. Kawan aku ni Mercedes. Yang ada kereta Mercedes, alhamdulillah, aku keretanya Mercedes. Kawan aku ni Honda saja. Tuh. Yang ada Honda, alhamdulillah, kereta Honda. Kawan aku ni Toyota saja.
Yang Toyota pun alhamdulillah, kereta Toyota kawan aku nih Proton saja. Exora. Exora, alhamdulillah, Exora. Yang ada Exora, alhamdulillah, kawan aku nih Saga saja. Saga pun alhamdulillah, kawan aku nih Kanch saja. Yang ada Kanch pun alhamdulillah, kawan aku nih motosikal aja. Yang ada motosikal, nak jadi orang kona alhamdulillah ada motosikal, kawan aku nih basikal aja. Yang ada basikal pun nak kona alhamdulillah basikal pun adalah juga, kawan aku nih jalan kaki saja. Yang jalan kaki pun alhamdulillah masih jalan kaki, maknanya badan masih sehat, kawan aku nih semalam masuk spital. Itu kan orang spital katanya. Yang masuk spital alhamdulillah dipegang tenggorokan, dipegang dada, ada nyawa lagi, alhamdulillah. Yang sudah tak ada nyawa, innalillah. Tuh. Maknanya apa? Ungzur ila man asfala minkum. Cara untuk menjadi orang yang qanaah adalah dengan memandang manusia yang berada di bawah. Dengan pandang manusia bawah. Pandang manusia yang ada. Puan-puan, anak nak jadi jutawan di Malaysia, sampai mati 7 kali pun mimpi. Tapi kalau anak balik ke Indonesia, turun airport dah jadi jutawan lah. Iya, 300 ringgit 1 juta. Jadi jutawan balik kampung ni. Balik Malaysia ribuan lagi dah tu. Kenapa? Ya, alhamdulillah. Walaupun jadi jutawan sehari 2 kan, pernah jadi jutawan juga. Kalau tuan puan nak jadi jutawan, pergi Indonesia 1 hari, aku pernah jadi jutawan bro. Kenapa? Sehari je. Kenapa? Balik Indon jadi jutawan. Apa? Jutawan rupiah. Jutawan juga. Nih, itu yang kelima. Jadi tuan-tuan puan-puan, nak menjadi manusia yang qanaah, 5 langkah. Kena ingat? Kalau tuan puan nak selesai hidup, menjalani hidup dengan kekurangan, dengan kelemahan, dengan kedaifan hidup, tetap kita bertenaga dalam menjalani hidup. Kalau tuan puan diberi oleh Allah sifat yang namanya qanaah. Bagaimana langkahnya? 5 langkah untuk kita menjadi manusia yang qanaah, yang bersederhana dalam menjalani kehidupan. Yang jadi masalah kita ni tak mampu, tapi dibuatnya gaya orang yang mampu. Iya. Tuh. Kita mampu, kita ni pakai tudung Pasotani. Jangan beli tudung Aryani. Dipakai lebih kurang sama juga, ada lekat kat kepala tak ada beza. Lain Ustaz, tudung Aryani macam ada ekon kat dalam Ustaz. Sama. Qanaah lah. Yang penting kan tudung juga, dari pakai Pasotani ke Aryani ke tudung juga. Nah, juga tudung Aryani. 1 helai tudung Aryani mungkin sama dengan 5 helai tudung Pasotani. Dipakai lebih kurang juga, bahan lebih kurang juga, cuma letaknya saja lain. 1 letak kat Pasotani, 1 letak kat kedai Aryani. Qanaah lah. Iya, baju Melayu lain. Baju Melayu Pasotani dengan baju Melayu kat butik lebih kurang saja. Baju Melayu juga. Mungkin kalau kat butik 300 ringgit, kat Pasotani mungkin 100 ringgit, kan boleh jadi 3 helai. Qanaah. Ustaz, jenama lah Ustaz pakai ni macam goyang-goyang Ustaz. Apa salahnya? Iya. Tuh. Itu pasal prinsip kaya dalam Islam bukan dengan kuantiti, tetapi prinsip kaya dalam Islam dengan kualiti. Nabi sebut tadi, laisal ghina an kathratil mali wal jah, walakinal ghina ghina nafsi fil qalbi. Orang yang kaya adalah bukan orang yang banyak hartanya, bukan orang yang tinggi pangkat, jawatan dan kedudukannya, tetapi orang yang kaya adalah orang yang merasakan cukup dalam jiwanya, dengan bersederhana dalam jiwa. Itulah orang kaya. Kita bukan berjimat pasal kita kedekut, tetapi hidup kita nak menjadi orang bertakwa. Islam ajar pada kita, jadilah kita orang yang qanaah. Yang kedua, qaf.
Baik. Ya. Sekarang kita bincang bagaimana dalam hidup kita, ya. Prinsipnya qanaah. Ciri orang yang qanaah, ya, ada 5. 5 ciri orang yang qanaah. Tengok. Tuan-puan, adakah kita ini orang yang dikategorikan orang yang bersederhana kata? Orang yang qanaah, ciri yang pertama, menerima dengan rela hati. Ciri orang qanaah, menerima dengan redha apapun pemberian Allah kepada kita. Ciri yang pertama. Ciri orang yang qanaah, menerima dengan rela, dengan redha segala apa yang diberikan Allah kepada kita. 1. Ya. Ada duit, alhamdulillah. Tak ada duit, innalillah. Jangan. Ada duit, alhamdulillah. Tak ada duit, tak apalah. Ada duit, senyum. Tak ada duit, monyok. Bukan qanaah. Tengok isteri-isteri Nabi, tuan-tuan. Bagaimana qanaahnya isteri-isteri Nabi. Pernah Nabi tak berasap dapur isteri-istrinya 3 bulan. Pernah Nabi, ya, Nabi tak makan berminggu-minggu sampai perut diganjal, disumbat dengan batu, diikat pakai kain, batu tu yang lepet-lepet tu bubuh. Sahabat sampai menangis. Tuh. Padahal kalau Nabi ketik saja sahabat, menantu dia lah Utsman bin Affan. Utsman bin Affan bukannya orang susah, orang kaya. Tetapi Nabi jenis qanaah, tak nak nyusahkan orang. Padahal kalau takat kurma seguni tu, sahabat ni, tak macam kita walaupun adik-beradik pikir banyak. Tapi bukan adik-beradik sini, adik-beradik tempat lain lah. Ya. Kau ni nyusahkan aku aja. Ya Allah, kakak sendiri, abang sendiri, adik sendiri, macam tu punya cakap. Sahabat, hatta dengan harta pun dia sanggup dibagi 2 dah. Tuan-tuan boleh bagi, boleh baca sejarah bagaimana ketika Nabi berhijrah, mempersatukan sahabat Ansor dengan Muhajirin. Duit tu, harta tu baru dikenal, nak diberi separuh. Kalau takat Nabi minta kurma 1 guni tu dengan sahabat Abdurrahman bin Auf, dengan sahabat Sa'ad bin Rabi', dengan menantunya Utsman bin Affan, rasa-rasa takkan mungkin dihampakan. Tapi nak menggambarkan bagaimana qanaahnya Nabi ini. Yang jadi masalah kita ni, kita miskin dengan kekayaan sebab kita kurang qanaah dalam kehidupan. Tuan-puan tahu, yang kita punya gaji ni takat tu. Jangan kita belanja yang lebih daripada gaji yang kita ada. Coba kita qanaah, insya-Allah kita boleh nyimpan. Yang jadi masalah, nak nyimpan macam mana Ustaz? Ni, nak bela muka secoek ni beratus ringgit kadang-kadang. Tu, dibela muka macam tu juga. Lain kalau dibela muka tu jadi lain ke, boleh tahan kira juga. Iya. Tu, coba kita qanaah. Tapi itulah manusia. Itu pasal Ramadan mengajar kita qaf. Huruf yang kedua adalah qanaah, berpada dengan apa yang ada. Tu insya-Allah kaya kita. Caranya mudah saja. Pandang ke bawah, terima apa adanya. Itu cara qanaah yang pertama. Yang kedua, ya. Yang kedua, memohon kepada Allah, ya, pemberian yang patut diberikan. Mohon pada Allah satu pemberian yang patut Allah berikan. Artinya apa? Ya Allah, jangan Engkau berikan sesuatu yang pemberian tadi jadi fitnah pada kita. Kenapa? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Kadang-kadang pemberian Allah beri, tetapi pemberian tadi bukan
bukan makin menginsafkan kita, bukan makin menyadarkan kita, tetapi makin menjauhkan kita daripada Allah. Itu namanya istidraj. Itu namanya fitnah. Iya. Kita nak pemberian yang Allah berikan, yang patut Allah berikan. Ya Allah, kalau Engkau layak aku dapat harta nih, permudahkan jalan untuk mendapatkan harta tadi. Kalau sekiranya itu harta bukan milik saya, elakkan dan jauhkan saya untuk memiliki harta tadi. Tak apa. Itu pasal tuan-puan. Kalau begini, kita tidak akan apa yang namanya hubbud dunia. Kita tidak akan terlalu cinta dengan kehidupan dunia. Tak akan mungkin. Itu yang kedua. Qaf. Yang ketiga. Ya, yang ketiga, bersabar. Ya, cara untuk menjadi orang yang qanaah, bersabar dalam menjalani kehidupan. Tuh, bersabar dalam menjalani kehidupan dengan kekurangan yang ada. Nanti kita akan bincang sabar ini ada berapa jenis. Ya. Baik. Ya, bersabar ya dalam menjalani kehidupan dengan kekurangannya dia. Mungkin kita ini banyak keinginan, tapi kadang-kadang keinginan kan tak semuanya kita mampu tunaikan dan kita mampu laksanakan. Kadang-kadang tengok nah saja meleleh ailio. Tak boleh buat apa. Tapi dengan qanaah, insyaallah kita akan sabar dengan kekurangan apa yang kita nakkan. Semua hidup, tuan-tuan, puan-puan, contohnya apa? Dalam bab pasangan, namanya manusia mesti kurang dan ada kurang, tapi tak apalah, kurang-kurang pun dia pasangan kita. Tuh, tengok muka suami sejuk hati, qanaah, tak apalah, itulah muka cik abang. Jangan tengok yang lain. Aduh, saboy lah, diurut dada sampai leper dada tu. Pasal tak ada qanaah. Tuh. Iya. Tuan-tuan tengok muka isteri, balik ke rumahnya, pompai tak apalah. Isteri aku suka cakap, aku dengar je, dada bengkak juga. Bengkak. Iya. Pasal apa? Iyalah kuota bercakap laki-laki perempuan memang lain. Laki-laki kuotanya ada 5.000. Perempuan kuota bercakapnya 15.000. Tuan sebut. Jadi sabar ya, tak apalah, walaupun banyak cakap isteri aku juga. Aduh. Jadi di situ qanaah akan datang. Kenapa? Kita bersabar dengan kekurangan yang ada dalam hidup kita. InsyaAllah akan tertutupi kekurangan tadi dengan sebab kita qanaah dalam menjalaninya. Yang ketiga, yang keempat, untuk menjadi orang qanaah, cara yang Islam ajarkan, yang keempat, ya, dengan cara jangan tertipu dengan pucuk rayu dunia. Untuk menjadi orang qanaah, jangan kita tertipu dengan pucuk rayu dunia. Jangan kita tertipu dengan tipuan daya dunia. Dalam arti kata begini, tuan-puan, siapa sih orang yang tak nak kaya? Semua orang nak kaya. Tapi kan tidak semua orang diberi oleh Allah kaya. Ada peluang nak jadi orang kaya, tapi kena ingat, adakah kaya yang akan kita tempuhi, yang akan kita lalui dengan cara begitu Allah terima ke tak? Halal ke tak? Di situ kita akan dapat beza. Orang yang qanaah adalah orang yang tidak tertipu dengan pucuk rayu dunia. Kadang-kadang satu di antara kelemahan umat Rasulullah yang digambarkan dalam hadis 2. Banyak umat Nabi Muhammad yang gagal dalam menghadapi ujian ini, 2 ujian. Inna likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al-mal wal-jah. Setiap umat manusia ada fitnahnya.
Dan fitnah umat aku yang kebanyakan gagal dalam menghadapinya adalah fitnah kekayaan dan fitnah pangkat, jawatan, dan kedudukan. Iya. Akhirnya apa? Ambisi akan keluar. Ya. Silakan berambisilah. Apalah tuan-tuan berambisi di tempat kerja tuan-tuan kita. Ya. Bersungguh nak menjadikan kita, oke, aku punya target nih kerja dekat mesin niaga nih, tekat nih. Tak jadi masalah. Tetapi qanaah tetap ada. Kalau tak ada, tak apa, belum rezekinya. Pangkat tak tinggi, tak apa, mungkin itu dia dulu punya rezekinya. Senang. Iya. Tuh, mari tuan-tuan. Ini pengajaran Ramadan yang keempat dan yang kelima untuk menjadi orang yang qanaah. Pengajaran yang kelima, cara yang kelima, banyakkan kita bertawakal kepada Allah. Tuh, perbanyakkan kita bertawakal, menyerahkan segala urusan hidup hanya semata-mata kepada Allah. Tuh, itu gambarannya. Kalau tuan-tuan hidup kita begini, ya, kalau kita hidup seperti ini, rasa-rasanya hidup kita tidak akan susah dengan apa yang diberikan oleh Allah. Walaupun apa yang Allah berikan serba kekurangan, serba sederhana. Tuh, sebenarnya orang Islam ini orang yang kaya. Dan dengan sebab qanaah itulah kekayaan akan Allah berikan dengan sebenar-benar kekayaan. Mana buktinya? Maaf tuan-tuan. Islam dulu, asal sebut, Islam dulu menjadi umat yang hebat. Dengan apa kehebatan Islamnya? Dengan kekayaan rohani yang ada. Dengan kekayaan rohani itulah kekayaan jasmani, kekayaan zahir diberikan oleh Allah. Kan sebut, walau anna alal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Apabila manusia beriman bertakwa pada Allah, mengikuti undang-undang Allah, keberkatan dari langit, dari bumi, semua kekayaan di langit, kekayaan di bumi akan diberikan kepada orang Islam. Kenapa kita sekarang kita punya tetapi orang lain yang kaya? Teman-teman ingat bagaimana kayanya Saudi, bagaimana kayanya Kuwait? Tetap juga orang barat yang menguasai. Tuh, Indonesia tuh, Freeport punya emas tuh ya berjuta-juta tan bahan emas tuh. Yang kaya orang Amerika, orang Irian Jaya, tetap aja pakai apa baju. Ya Allah. Gambarannya minyak berlambak, miskinnya banyak kita juga. Kenapa? Satu di antara pengajaran yang Islam ajarkan yang tadi ambil hikmah pada mayoritas orang Islam, kurangnya sifat qanaah dalam kehidupan. Ya. Tuh. Baik. Itu 5 faktor mengajar manusia untuk menjadi hamba yang qanaah. Itu hikmah yang kedua. Sekarang yang ketiga. Wara. Apa? Taqwa. Huruf yang ketiga dalam Ramadan adalah huruf waw. Wara. Apa wara? Orangnya wara betul lah. Apa wara? Wara itu maknanya berhati-hati. Wara maknanya berjaga-jaga. Wara maknanya selektif. Waro adalah menjauhkan diri, menghindarkan diri, atau berhati-hati dari 5 perkara. Mari tuan-puan, adakah kita ini hamba yang waro atau tak? Adakah tuan-puan ini kita ini digolongkan sebagai manusia yang waro atau tidak? Orang yang waro tandanya 5. Ya. Coba tengok. Orang sini mengartikan warok itu alim. Ana sebut orang warok bukannya alim. Orang alim belum tentu warok. Orang warok tak semestinya kena alim. Jadi warok itu apa? Warok adalah
orang yang boleh menjaga diri, orang yang berhati-hati, orang yang boleh mengelakkan diri dari 5 perkara. Tengok tuan-tuan perempuan, kita ni warok kata, yang pertama, warok adalah orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang haram, dari perkara-perkara yang haram. Waraklah kita. Satu. Ya. Orang yang warak adalah orang yang boleh menjaga diri, orang yang berhati-hati dari benda-benda haram. Haram walau sedikit pun kalau boleh elaklah. Kita puasa 13,5 jam. Benda halal tak diambil. Kenapa buka puasa yang haram balik yang diambil? Jin balik yang dipanggil. Ustaz, lama berkawan Ustaz. Kang mampu pula jin saya Ustaz. Siap Ustaz. Dah bujang lah jin saya, sudah nak kahwin dah Ustaz. Tuh, peruntukan bajet Ustaz, RM10 sehari Ustaz. Tuh gambarannya. Tuh. Warok adalah orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang haram. Kalau tuan puan jaga benda haram, meskipun tuan puan bukan orang alim, maknanya tuan puan warok. Satu. Yang kedua, warok adalah orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang syubhat. Yang kedua, ulangi. Warok adalah orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang syubhat. Benda-benda yang remang-remang, yang ragu-ragu, yang tak jelas, yang tak pasti, yang tak tentu. Da'yuribuk ila mal, ambil yang yakin, ambil yang pasti, jangan ambil yang tak yakin. Jangan ambil yang saya tahu. Saya tak yakin. Tahu tak? Itu syubhat. Alah, haram-haram sikit Ustaz, ambil lah. Haram sikit. Ini bukan haram Ustaz, halam. Nak kata halal pun tak boleh, nak kata haram pun tak boleh. Jadi apa hukumnya? Halam katanya. Orang yang warok adalah orang yang boleh mengelakkan, menghindarkan, menjauhkan diri dari perkara-perkara, dari benda-benda yang syubhat, yang tidak jelas, yang meragukan. Dua. Tuan pun tahu ni benda dia tak yakin, tak jelas. Ya, jangan ambil. Tuh. Dua. Yang ketiga, orang yang warak adalah orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang makruh. Tuh. Mana apa? Kalau makruh mungkin prinsipnya begini, lain dengan yang pertama yang kedua tadi. Yang makruh ini prinsipnya jangan dihilangkan tapi tolong dikurangkan. Ya. Jangan hilangkan, tak apa, namanya makruh, boleh, tapi tolong kurangkan. Tuh. Kenapa makruh ini ibarat kasar dalam bahasa yang lain, kurang sopan, kurang baik, bukan tak baik, kurang baik. Jadi benda yang kurang baik bukan dihilangkan, dikurangkan. Orang yang warak adalah orang yang boleh menjauhkan diri, menjaga diri dari benda-benda yang makruh. Apa-apalah. Tuh, contohnya apa? Dalam bab makanan minuman. Mungkin tuan-puan minat dengan makanan, tahu dan benda itu makruh. Mungkin dengan sebab baunya apa semua, tetapi tak apalah. Jangan hilangkan, tak payah tinggal langsung. Kurangkan sajalah. Contohnya apa? Banyak. Disebut contoh banyak sangat. Makanan. Ada orang kalau tak makan buduk jadi bodoh nanti. Makanlah tu budu tu. Jangan sampai satu tin tu dimakan semua. Ambillah secubit, ambillah sedikit aja. Buat rasa-rasa aja. Iya. Apa-apa yang punya makruh bukan dihilangkan sama sekali, tapi tolong dikurangkan sedikit-sedikit. Itu namanya warak. Yang ketiga. Yang keempat. Orang yang warak adalah orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang berlebih-lebihan, dari benda-benda yang membazir. La tubadzir tabdzira innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitana li rabbi kafura. Janganlah kamu hidup dengan membazir,
Karena membazir itu adalah saudaranya syaitan, dan syaitan itu kafir. Orang membazir, dia 3 hukum. Dosa 1, ya. Yang kedua, kafir. Yang ketiga, adik-beradik syaitan. Tuan puan bukan syaitan, adik-beradik je. Maknanya apa? Tuh. Ya. La tubadir tabdzira innal mubadzirina kanu ikhwanus syayatin. Saudara syaitan. Maknanya kita tuh, jawab sendirilah. Jadi kalau orang suka membazir nih tuan-tuan, 3 hukum serentak datang. Yang pertama, haram. Yang kedua, kafir. Yang ketiga, adik-beradik. Tuh, disebut orang marah, tapi itulah Quran kata. Iya, tuh. Baik. Itu gambaran yang ada. Ya, dalam kita melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka hukum dalam Islam yang diajarkan kepada kita, itulah dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat, mari jadilah kita manusia, ya, yang dalam hidup mampu menghayati hidup dengan ketakwaan. Ramadan ini adalah tuh membazir yang keempat dan yang kelima. Yang kelima ke? Yang kelima. Orang yang wara adalah orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang, ya, orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang lagha, yang tak berfaedah. Orang yang wara adalah orang yang boleh menjaga diri dari benda-benda yang lagha atau benda-benda yang tidak membawa faedah. Baik. Itu, ya, takrif wara. Jadi orang yang wara, senang saja. Tuan-tuan, kita ni wara kata, mudah saja. Ya. Tuan pun tak perlu alim. Karena wara itu bukan maknanya alim, tapi nak dapat 5 benda ni nak kena alim dulu lah. Nak tak macam mana nak tahu benda macam ni kalau kita tidak alim. Betul ke tak? Alim tu mana kena tahulah. Bukan alim tu alim berilmu semua kena macam ustaz dia tak. Ustaz kadang-kadang, ya, ustazah kadang-kadang, ustazah kadang-kadang dia alim tapi tak wara. Kenapa? Benda makruh, benda syubhat, bedal juga. Dia alim tetapi tak wara. Tuan-puan tak wara, tuan-tuan tak alim tapi tuan-puan boleh jadi orang yang wara. Kalau apa? Kalau kita boleh melakukan 5 perkara. Jauhkan benda haram, jauhkan benda syubhat, jauhkan benda makruh, jauhkan benda yang berlebih, jauhkan benda yang tak berfaedah. Kalau tuan-puan boleh jaga 5 benda, maknanya tuan-puan jadi orang yang wara. Boleh faham? Baik. Sekarang 10 cara macam mana nak jadi orang wara. Tuh. Apa 10 cara agar tuan-puan jadi orang yang wara? Yang pertama, kita sambung pertemuan yang akan datang. Minta maaf tuan-puan, anak minta habis awal tadi bilang. Ya. Sebab anak-anak tadi ada telefon dah. Anak-anak kalau pergi ke Toyota section 15 ni, tapi anak dah beritahu anak datang agak lambat sikit. Tapi insya-Allah nanti kalau ada yang lain, ya, boleh kita sambung lagi. Tapi yang jelas untuk yang 21 tu kita akan bincang Lailatul Qadar nanti kalau sempat, persiapan menyambut hari raya dalam pandangan Islam. InsyaAllah macam mana beraya Islam ni, ikut adat, ikut syariat, kita akan bincang nanti. Jadi tuan-tuan, mohon maaf sekali lagi, itu saja dulu apa yang dapat anda sampaikan. Mudah-mudahan walaupun sedikit pembicaraan dapat memberi manfaat kepada kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwarta Allah bi nuri syamsika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang buku ada siapa-siapa lagi nak? Ada lagi. Nanti kalau ini SMS aja lah. Kalau ada nanti beritahu aja.